Líana na mothirí ó cheantar leasmúd an Ghaeltacht I méadú go mór ag an Oireachtas le roinn blianta, go háirithe sa chomórta step, agus is duine cosisiúd Caoimhe Ní Mhaolagáin. Chosí mé déasa, nuair bhí mé thart ar 8 bliain díos. Chosí mé leis an déasa Gaelach, agus an sin thuimérá agus lá mé leis an déasa sean-nós. Tuisc nach raibh múnseoir agam th tréimhse fada. Sáid chuid mé céimena ó daoine eile. Agus seoch mé sútí ag brethnamh ar fís tapin ar YouTube just síos ag an Oireachtas. Bhí mé brethnú ar na déisirí ar fád iontacha na Devanís agus chulaganna. Ach ó hin chum mé mo chéimena féin, agus fioch mé beidir rudí beaga a bhí reintíine dhéanamh agus measc mé sús rudí eile. Bhí mé dulgadtí an Oireachtas chula bhliain. Is deas an rudí dul síos agus just scoilga leabhart. I think gur mám agus dad a géirí go mé mud sáte sa cultúr an Oireachtas an áitis fearr. Dá sin déasa agus an ceann. Sin am ceol, an crit, an fiddle agus an fad agus an. Tá an bé mar ceol ar tíomh maithair, go seanna muid ar fad ceol tradiisiúnta. Bhí sean ahar os sé leis agus mo hin an ahar freisin, so tá an ceol ar fád ar an tíomh sin. So í seog bhrú mó tistí muid isteach san rangan í ceol agus na rangan í déasa. Tá mé anmhaoch a sin inis níor méid an am, but tá mé an ansásta féinis. Tuiscúil an takeíocht agam agus tuiscúil an cultúr sin mo chuúra go bhfuil sé i mo foiil tá sé ionam. Mo gur fór béis sé ag ghlachapórt sa Oireachtas. Tá sí ag ghlachapórt an le thart ar ceithre bliain. Ní ar muinte reici nar thosaí sí so thug me sé ceachta na dí. Ceapan go man níos nervhí seach do mo gur fór nar tá sé déasa. Mé thart ar 7 bliain déag díos nar thosaí mé múna den céadúir. Múnam déasa 3 uair a 9 seachtainna a Gaelscoil sa Cobblestone teachtóirne do daoine fásta agus i Comhaltasaí Paddy Bonner Bryn. Chur mé tí leis an ranganí seos i Gaelscoil Colm Cilla, thart ar 3 bliain ó hin. Bhí glór ranganí rinca Gaelach, but bhí na tuismitheoirí cordú rud éigean le difriúil. Tá sibh chun 8 céim dhéanamh, don na 2 céim déarnach béis sibh súsan seo. Okay? It's just an ar fecinn tú na páistí nó ar fud na 3 ceithre bliain sin i fása sús. Ítach agus ar cúlaní. Bhfuil tú ócé lei sin? An fios atá an orthú agus an grá atá acu fós an déasa. Thosí mé mo chlub áitiúil na bhálbhar pluncéid ón rua. Bhí mé fearr na buachlaí ar dús. Sais te tuffan mí op fíál chur dad mé ar an bhar sin. Nar bhí mé thart a 2 bliain déag 3 bliain déag díos fear mé an gléach chun trílacha bheith agam le blá clia. Agus lá mé sús thar na blianta go dtí míor tá mé ar an fearnis Junior Premier, so bhrúmuid craobh na hÉireann am lína le sin. Fecinn tú de cordí ar fád ar an saoire bhí sé dul ar fud America, ar fud an daon ar fád agus caiitas an cinine sin dhéanamh bhfuil tú gurí fannacht agus Beiidir craobh na hÉireann na bhrú nó lenach leis an sport nó bhfuil tú gurí dul agus buchas le dí bhrúmar an sin a mí meán fór. Bhí an tréáil cmógíochta ceúlam le mo déasa agus bhí an déasa ceúlam le mo tréáil, caiit tú bheith cormach má ggurtaíonn tú cost nó má tarnaíonn tú mata na gimmert chuirtééis seachar de chud déasa sa caiich tú bheith cócó cormach. Gur í fáilte rih Caoimhe Ní Mhaolagáin. Go dtí seo ní léon buin fáte agam san Oireachtas. Thric mé an craobh chula bhliain bíonn 67 daoine san réamhbéitaí agus fiocann siad 20 déosaí ó sin. Tá sé cótáhacht ó fiú na tunes a fiochan tú. Ní bhíon aithneagainn ar an ceol tar bhí ag an rihra, fiochann tú de 2 tunes, déann tú leis rihra. Mór bhfuil aithne go ir, just ní aithne go ir. Leis na céim na níl aonad le chamach agam just téim ar an sáte agus bíon ná dóirthe leis.
Pe rud a tagan isteach am céann sin an rud in dhéanú mé. An lucht fécin na sais ligann siad amach béach san jazz an rudí sin na chluistáil. Fecinn tú bhfuil daoine buint taithna bhas. Nuair a rinne mé rud éigean difriú rinne mé an páirt isteach sa rio. So just rud éigean difriú chun seasamh amach. Níos tún cad é beidir leanú mé leis an rud tradiisiúnta am lína an rial tipiciúil. Nílis go mé seansa gom. Tá chur nóháin gom so bhéidir go bhfuil mé an ceanna le fecamid, fiú bun an darna áit feic sé sin ítach. Bhí ceilóra ionach ar fad ag an chlán agus ag má cordí ar fad. Tásúla gom ach mar atá lín, fós. Bit leanú mé leis an déasa.